Ketika motor Honda Scoopy tidak bisa starter, tapi cuman ada suara, coba kita starter. Cetrek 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 cetrek, ada suara di sini di relaynya. Di relay tadi cuman ada suara cetrek cetrek cetrek. Kemudian kita lari ke bagian eco. Ini cek yang dari spool. Sudah terlihat ada yang terbakar, meskipun soketnya belum dicabut. Dan ini keras, beda dengan yang normal biasanya. Ini penyebabnya tidak bisa starter. Oke, nah lebih baik kita turunkan dulu eco-nya, karena pada kakinya, pada kaki pin soket, pada kaki pin soket, bukan sopet, biasanya ikut terbakar juga. Ini, nah yang ini dibersihkan nanti. Dan ini soketnya nanti diganti. Berikut kabelnya semuanya dari sini, tinggal diputus saja atau dilepas dari sini sampai ke sini kita ganti.